kasih-Mu ale Tuhan, sai pasu-pasu kami berpasih kemohon kami padamu hamogoson orasi dohon yogini sai tumomon mogonai manaan Sai marasi. Hamu aliakan na pinarhamaul ni di bata ditahi rohamuna do nuaing naing marbagas alai dang tama halak Kristen marbagas songot si pilibigu atong tangion hamu majolo hata ni di bata taringot turuhut ni perdongan saripion ni halak Kristen dung di topa di bata jol mai didok ibana ma dang denggan sasada bawai pujung ubay madi ibana sada buru-buru pangurupi di ibana bayan akup ni didok Tuhan Yesus ganup na paulakon na niolina iya soalan ni namar mainan na palaku posado pangalakup do nang namabuat na sirangi atong na pinadomu ni di bata dang jadi sirangon ni jolma songonon do didok di bata tu bawai hamu aka bawa haholongi hamu mapardi hutamu nabi songon Kristus maka holongi hiruyai jalan na mangalekon dirina humokopsa unang muruk kamu dopat nasida ikon marroha kamu madongani nasida sangap bain kamu nasida songon dongan panean di hanguluan nasora suda dungi songonon do didok hata ni debata tuak kaburu-buru diulu ya kaparupuan mabaw nabi songon pangului na dituhani ay bawaido ulu ni pardi hutana songon Kristus ulu ni huriai ikon botor porman toman mardongan halabogon dogot hademakon ni tod di parangi di buru-burui iman na arga di jolo ni dibata dogot di jolo ni jolma atok songonakan namar parangekon hata ni di matama hamu sumulukun para sinirohaon dogot habasaron dogot haserepon niroha mahamu masih pauni-uniam mahamu dogot masih asi-asian saluhut riting niroha muruk rimas panonggahion dogot pangisayoni dauma sian hamu alai di gijang ni saluhut nai masih hakolongan mahamu aido rakut-rakut ni nasundenggan dungi damen nasihat di mata ima mangarajai di bagasan rohamuna jala saluhut nabi naimuna marhiti-hiti hata manang pambahenan toktong may marhiti-hiti goar ni Tuhan Yesus asa ibana mangarajai rohamuna dogot ulau muna atong nunga dibigi hamu hata ni di mata taringot turuhut pardongan saripioni namanukum mau nuaing cumoli diho ali panguli si Mulyadi Ardi si Hombing olo doho maka jong joko di jolo ni di batan no boto saluhut do di jolo ni akadongan na pungudison na di pangidoro hamdo Sanitia Oktapia Bursinaga na niritmo gabedo ngamu saripe olo doho maka holong ibana sian nasa roham doho mangulaho sian nasa gugum uhut marparangehon parange na badia rap doho tibana na olo doho mga juaju doho hagaleonna tungsura humurang parangena jalan na sotu papalohommu manang tadi konommu ibana pay madisirang hamatean hamusugut mulunok sada roham mangului salu nai dok maolo
Namanukum mau doho diho ali inang Sanitia Octavia Boru Sinaga Niririt Nesi Mulyadi Ardi Siombingon Bayan Dongan Nasaripe Naulu doho makajong jokon di jolo ni di mata no boto saluhut do di jolo ni dongan na pungudison na dipangidoro hamdo si Mulyadi Ardi si Hombingon gabi sinodukmu oh lu doho makalo gimana sian nasaroham doho marpangalangon nature maraduk punibana doho marparangeo parangena badia pabuhala Kriste ko jalan nasotupa mahilolok ko manang tadi konom ibana pai madisirang hamatian hamusugot mulo naok sadaro kam mangului saluhun nai dok maulu atong masilen tang siam mahamu pabuah khot ni pada muna di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batama kamu di sodakon Tuhan di batama bune Tuhamu jala si marokana midahamu di dopakon Tuhan di batama bune Tuhamu jalit pasor koma damena tutodim nabi amin. Di ulaon pamaso-masoon anak doho boru ni huriai ima Mulyadi doho sanita nakin nungatung bagas di pasahat na poson itu hatta melalui amang preses nagabe ojahan di nama muka parsarepeok hamuna dung natar paso-paso di bagas tikyon ima nagabe peok muna asa margogo hamu lau madalani ari-ari ningolumuna tujuluan ni harion naksongoni secara khusus sian Huria HKBP Batam Center di pasahat hami toktong nagabe pohal muna di nalaho madelani rumah tangga muna di son adong bibel nagabe tong ojahan di bagasan ngolo muna jala songo pangaripuni sian sasudi isi ni ibuku nabadiain adong tersurat di 2 Korintus 10 ayat 11 nagabe ayat emas di parsaripeo muna didok songonon sehati sepikirlah kamu dan hiduplah dalam damai sejahtera maka Allah sumber kasih dan damai sejahtera akan menyertai kamu. Jadi iman nagabe ojahan muna nak songoni dison adong ede puji-pujian nagabe dalata memuji pasangap goar ni debata songoni ma nabo di pasahat huriata tuhamuna anggiat magabe rumah tangga nauli namar habiaran tu debata songoni ma naboi hubasa tami mau lihat mulai tema di amanai paraladu nuaing bui mahmu mulak tuingan muna gugut kembali ke tempat marede mahita tapapungu mapiliata guguti tamarede saya bukede nomor 150 sia ayat 2 organ
Jongjong mahita mangedeo buku di nomor 766 ayat 2 di halaman na perjului. Dan maulihon aku lupaon Idohu haposi las marohaki Audo manogihon Audo mangondihon Untuk lupaon Audo margogoihon Os marohami Ali di bata aman namin na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dengan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat kami masian na nilihomitu kami pilan nami tuho. Saya jalo magebe uap na khusus di julum. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa ku parhasya kami pilianon pati bulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay maruhan nami marhiti-hiti todim asalam hutanda kami gudang nisin lehon-lehon mitu kami asalam girgir kami madomuliate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin ramadok mahita ditangiang hato patay alia manami na di banua gijang saya pinarbadia maguarmu saya ro maharajamu saya sa malomo ni roham di banua tongon di banua gijang leo matu kami sadanun hanguduan siapa hari saya sambur senami sukon pandai senami didu sendongan nomor 2 satu kami unang kami tuh itu pengunjunan padua mahami sian pangago aku nak punah karajau asinirohan itu kata Yesus Kristus dot holong nirohan di bata ama do persauran itu di perbadia ma nama masu-masu jalan mengaramoti hamu olanyon Rudi saliling nililing na amin. Amen, amen, amen. Oras salum tajalang main lebuktay tori bereng mabuhina Mulai tema tutu tapasaha perjulu tu amatta perningkap basai di siala pangaramotion na tutu dihita di bagas sadarion dilian di arina tuyur di hari nalabokon suang songoni matutu di hamuna raja ni dongat tubu raja ni dongat sahuta raja ni ale-ale raja ni boru tarlumobi ma di hamuna raja ni hula-hulai dohot tulang nami madok mulai rohami tu hamuna di siala diretani rohamuna boy hamu rab dohot hami mangudurhon ya anak kod doh parmen nami di nama jalo perbogason parsaripeon siat tonga-tonga ni joron itu haton dung ruaran nong hita sian bagas joroon siap bagas joron nabedion asarap udurma marnyangilak kanyan hamuna hula-hula nami dinalaho marsipanganon hita huhut majalo dinalaho mangulahon adat nagok maradopon hula-hulata suang songoni dinama jalo adat nahobar sian nasida asa rak mahitanya tu pesta uju imanau taparade di gedung Samrit GMP Tanjung Piayu suang songoni ma amanginang ati boha dang sikop dope gokon sian hami hasuhutot tu hamuna las omma pangkoran gokon nami tu hamuna majo hamuna tu ulauta di gedung Samrit Tanjung Piayu ulaki haima salai madok moliate ma dihita saluhuna Parjulo moliate ma di bata Jehovah dengan berdalan ulauta sa tu partikenon moliate matong diamang pandita dohot saluhuna parhalaro ni huriat tanarong di HKBP Batam Senteron une jalauli sudah naking perdalanan ni acara kebaktian ni ma di pamasu-masun ni baru nami di partikenon song-soni mangulate ma di hamuakan itu nami amanginang dirap udur kita noang tu bagas ni joron itu hataun lau mangudur hot boru dohot anak ni huriai nama jalo pasu-pasu perbagasan secara khusus di hamuaka dokat tubuh nami hobar tu buah-buah ni pargelengot tanak kening marga lumbat turuan sadarion langsung udutat tatong ima menguduti pesta adat tak di nama jalo dok nama ngalehok kita
ima diinganan dari pinatupan sida di Samprit Tajung Piayu. Alani rede may tasaluna tu tempati jala suangsoni ng tondong namin secara khusus na Rosian HKBP Batu Haji Baru Punguan di Nasion ramai takam inang tu inganan ng pinarade ni nanayang pargelangon nami margalu baturuan ima hatanaw basat tami di batama na mamasumasu ulota di bagas sadarion horas mauliate marita saluna.